Ha'u ladún gosta hahalok Naimori nian. Haruka ha'u ba loos, ha'u tenke ba loos. Haruka ha'u ba karuk, ha'u tenke ba karuk. Haruka ha'u halo ne'e, ha'u tenke halo. Maibé to'o pontu ida ke ha'u la halo. Iha pontu ida ne'ebé mak ha'u moras, ha'u bá Malázia, fila fali mai, telefone mai ha'u, dehan katak atu hatama kuota. Be fulan-fulan ami hatama 500, ami ne'e lima ne'e hatama 2500 ba iha kuota. Ha'u konsulta fali ba ha'u-nia kolega sira deputadu sira seluk, sira dehan, partidu ne'e ita mak, ita-nia partidu, ita mak hanoin fó. Ita dehan lae, halo kobransa. Sé mak la fó, nia tenke sai. Ha'u mós, hanesan mós Dona Irene. Agora tuur iha ninia substitui prezidente. Maibé osan sira-ne'e prezidente mak han. Ha'u ba ha'u ne'e internál partidu ne'e ha'u labele. Ha'u la, mas loloos ha'u labele ko'alia buat sira-ne'e tanba ne'e internu partidu ne'e. Osan iha hotu Naimori. Osan la iha hotu ba. Testemuña ne'e mak ne'e. Maria Soi sai tiha ona. António Nobre sai tiha ona. Nia mós prezidente bankada. António Nobre sai prezidente bankada, Maria Soi mak sai finanseiru. Osan ne'e ba ne'ebé? Tuir fali mai. Ida Luis Roberto maka ne'e, ida ne'e mak ha'u haluha tiha ona, to'o ha'u ketiga. Ha'u ketiga, ikus liu lori 12.000 ba Naimori ne'e mak ha'u hakfurak. Tanba sá mak labele asina? Oh, ne'e ilegál, mak labele. Sé asina tuir nia, ha'u asina. Xefe bankada la asina i Naimori Simu mós la asina. Ha'u haruka atu asina. Sira lakohi asina. No iha lei ne'ebá, ami aprova ne'ebá, lei ne'e dehan katak sé maka deputadu hotu-hotu, ida-ida buka ninia tékniku ida ne'ebé profisionál. Entaun ami buka. Ami buka atu ami-nia labele. Tenke, ema ne'e tenke mai husi Naimori. Ema ne'e tenke mai husi Naimori. I saláriu ne'ebé sira hetan 1700 ne'e, tenke fó 450 ba Naimori kada ema ida. Ha'u la hatán. Kontribuisaun ba partidu ne'e mai husi deputadu ida-ida. Ema ida-ida. Se sente katak partidu ne'e ita-nian, no partidu ne'e tenke moris nafatin, entaun oinsá atu sustenta. Ne'e la iha ema ida mai dehan paksa tenke fó osan ba partidu. Maibé ita mak sente katak partidu ne'e atu moris, ka bele moris, ne'e ita mak tenke sustenta rasik. Tanba tuir ha'u hatene, ha'u hatete de'it katak kontribuisaun ba partidu ne'e, ne'e la iha pemaksaan. Fó tuir kbiit ne'ebé iha. Ida-ne'e mak ha'u hatene. Fó ba partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, tanba ita hatene katak deputadu sira-ne'e tuir loloos, tuir loloos, sesta-feira ne'e tenke halo kontaktu eleitorál ba terrenu. Maibé, husi bankada KHUNTO ne'e, ami estratéjia ida ne'ebé dala ruma deputadu la tun, maibé ami-nia militante no simpatizante ne'ebé hetan konfiansa, sira la'o nafatin. Señór Naimori tau ha'u hanesan boneka. Dudu ha'u ba karuk, ha'u ba tuir, dudu ha'u mai loos, ha'u ba tuir. Mas señór Naimori, nia haruka ha'u ne'e atu halo saida, ha'u tenke halo tuir nia. Mas ikus mai, ha'u dehan ha'u labele. Be orsamentu ne'ebé mai iha subvensaun ne'ebé mai iha bankada, tenke haruka ba konselleiru. Agora, ida ne'ebé mak bankada tuir lei. Ida ne'ebé mak bankada nia, bankada nia. Ida ne'ebé mak partidu nia, partidu nia. Agora, se só tama buat ruma ne'ebé mak la loos, entaun señór Naimori foti ha'u sai tiha boneka. Mas señór Naimori tenke hatene katak sé mak harii partidu ne'e. Momentu harii partidu, deklara partidu ne'e sira-nia uma, ikus mai dehan katak ha'u la'ós, ha'u la'ós fundadora. Ami deputadu sira parlamentu, ami sempre fó kada ema ida 500 dólar. Ne'ebé ha'u sente ba ha'u mós todan. Hasai ha'u mós respeitu la iha ba ha'u. Hatama ha'u iha be xefe bankada mós la'ós ha'u mak obriga, la'ós ha'u mak husu. Olinda ne'e, seidauk mai tuur parlamentu, Olinda ne'e riku nanis tiha ona. Funda partidu ba dala rua rua ne'e Olinda han tiha ona. Señór Naimori ne'e, KORKA mak koñese nia. Povu ne'e koñese mak ha'u. Esperimenta, 2028 mai mak ita haree. Ha'u la gosta señór Naimori halo ninia buat ida ne'ebé ka halo mesak-mesak. Bele troka, troka ha'u nu'udar xefe bankada, maibé tenke konsultasi ho ha'u. Konsultasi ho deputadu sira ne'ebé mak tuur iha Parlamentu. La'ós sira ne'e mak halo karta diretamente ba prezidente Parlamentu. Signifika saida? Ha'u nunka simu karta husi konselleiru. Ha'u iha hirus uitoan tanba ha'u bá konsulta tiha rai-li'ur. Fila fali mai husu kuota. Dehan ami-nia Luis tenke hatama kuota. Fulan hirak ne'e imi-nia la hatama. Ha'u dehan, ha'u ko'alia loloos. Ha'u bá Malaysia, ha'u lori osan lubuk ida. Ha'u tau ba partidu nia kadeira ne'ebé agora ha'u tuur, ha'u sosa mak tuur. Ha'u ko'alia loloos. Ita-boot labele obriga ha'u dehan ha'u tenke fó kuota. Selama fulan lima ha'u hatama kuota ne'e ba ne'ebé? Ami-nia liman sempre hatama 2500. To'o ikus ha'u moras ne'e labele hanoin ha'u. Señór Naimori tau ha'u hanesan boneka. Dudu ha'u ba karuk, ha'u bá tuir, dudu ha'u mai loos, ha'u mai. Mas señór Naimori, nia haruka ha'u ne'e atu halo saida, ha'u tenke ha'u tuir nia hakarak. Mas mai ikus mai, ha'u dehan ha'u labele. Be orsamentu ne'ebé mai iha, subvensaun ne'ebé mai iha bankada, tenke haruka ba konselleiru. Agora, ida ne'ebé mak bankada tuir lei. Ida ne'ebé mak bankada nia, bankada nia. Ida ne'ebé mak partidu nia, partidu nia. Agora, se só tama buat ruma ne'ebé mak la loos, entaun señór Naimori foti ha'u sai tiha boneka. Mas señór Naimori tenke hatene katak sé mak harii partidu ne'e. Momentu harii partidu, deklara partidu ne'e sira-nia uma, ikus mai dehan katak ha'u la'ós fundadora. Ami deputadu sira Parlamentu, ami sempre fó kada ema ida 500 dólar. Ne'ebé ha'u sente ba ha'u mós todan. Hasai ha'u mós respeitu la iha ba ha'u. Hatama ha'u iha be xefe bankada mós la'ós ha'u mak obriga, la'ós ha'u mak husu. Olinda ne'e, seidauk mai tuur iha Parlamentu, Olinda ne'e riku nanis tiha ona. Funda partidu ba dala rua rua ne'e Olinda halo tiha ona. Señór Naimori ne'e, KORKA mak koñese nia. Povu ne'e koñese mak ha'u. Esperimenta, 2028 mai ita haree. Ha'u la gosta señór Naimori halo ninia buat ida ne'ebé ka halo mesak-mesak. Bele troka ha'u nu'udar xefe bankada, maibé tenke konsultasi ho ha'u. Konsultasi ho deputadu sira ne'ebé mak tuur iha Parlamentu. La'ós sira ne'e mak halo karta diretamente ba prezidente Parlamentu. Signifika saida? Ha'u nunka simu karta husi konselleiru. Ha'u iha hirus uitoan tanba ha'u bá konsulta tiha rai-li'ur. Fila fali mai husu kuota. Dehan ami-nia Luis tenke hatama kuota. Fulan hirak ne'e imi-nia la hatama. Ha'u dehan, ha'u ko'alia loloos. Ha'u bá Malaysia, ha'u lori osan lubuk ida. Ha'u tau ba partidu nia kadeira ne'ebé agora ha'u tuur, ha'u sosa mak tuur. Ha'u ko'alia loloos. Ita-boot labele obriga ha'u dehan ha'u tenke fó kuota. Selama fulan lima ha'u hatama kuota ne'e ba ne'ebé? Ami-nia liman sempre hatama 2500.